Weekaza mukago omugonzi oli ku mukutu mana obusoga bwo ng'omukutu guno munange omuweerezaawo ti wundi wabula Bajjampola Edrine Mubiro ninze ntereire wano okuweereza. Era munange tuli kwongera ebika eby'Abasoga. Ekika eky'olwaleero Abaiseigaga. Nga munange omuziro gwaimwe mwevuma Mbogo. Abayiwa baimwe ni Kalulo ni Naigaga. Olwo enkuni yaimwe Kisambira Ngulungu. Ensibuko mwava Busiki. Amaina gaimwe niimwe ba Kibwika, niimwe ba Nabong'o, niimwe ba Isiko, niimwe ba Igaga, niimwe ba Kawanguzi, niimwe ba Muyinda ate era niimwe ba Kibenge. Omubala oli mu ndoolo baja n'ente, oli mu ndoolo baja n'ente. Kisambira ngulungu, kisambira ngulungu. Bw'olya naye togayaala, bw'olya naye togayaala. Talya bigodo, alya bisambi byonka. Mukagwa, ekyo n'ekika kye tukuleeteire olunaku luno olwaleero. Twongera bwa kwewemba nti ja onoonie munange awali akagambo akali mu bunukuta obumyukirivu era mu lulimi olusigha akakoba nti subscribe ako kasiineku oyongere okuba nga owagira omukutu guno n'enkola eno gye tuliku. Oyo Musengwa atakuumira mpeera munange naabe ayongere okukuuma.